ja rekib. Tänase osa toob teieni või aitab teieni tuua Tahveli Sweethearts. Tahvel Sweethearts. Loen siit maha. Tahvelil on hetkel poodides piiratud ajaks ja piiratud koguses üks uus huvitav magusnäkk. Õunapiruka maitselised Sweethearts maisikrõpsud. Nii et kui tahad oma kallimale teha musumagusaks, siis Tahveli Sweethearts krõpsud. Piiratud ajaks, piiratud koguses ja kui sul veab ja kuuled seda õigel hetkel, siis otsi üles Tahvel ka Instagramist, neil on seal väikseid mängukesi, loosivad auhindu, vaata, otsi üles sealt mingi Sweethearts'i postitus ja let's go! Nii et tänase osa toob teieni Tahvel Sweethearts. Njam, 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 njam. Teeme suud magusaks. Nagu sa juba tead, mis nüüd järgmine vaheteadaanne siin tuleb, ei väsi kordamast, sest et kahjuks see lihtsalt kannab vilja. Mitte midagi ei ole teha, see kannab vilja, nii et 26. korda pohmellipäeva ajaloos mainin, et mine patreon.com/pohmellipäev. Seal sa saad hakata podcasti toetajaks, see, mis sul just mängima hakkas. Toetad seda veidikene siukse 3,69 summaga iga kuu, siis näed igat episoodiga videopildis, plus iga kuu saad ühe boonusepisoodiga ja võibolla ka väiksed pildikesed, mis iganes seal veel võivad mul mõtted tulla. Oled siis nii öelda see patroon sõna, mis mulle ei meeldi, aga no ütleme toetaja. Sa oled sponsor, podcasti sponsor. Kui läheb hästi, aitad mul siin soetada erinevaid asju, mis mul on vaja, et teha seda taskuhelingud, mine perse podcasti veidikene kõigile veidikene mugavamaks tarbida. Ja võibolla ka ilusamaks ja võibolla ka tehniliselt paremaks. Kes see teab? Või siis, kui sind videopilt üldse ei huvita, boonusepisoodid ka ei huvita, sulle täiesti piisab regulaarsest annusest, ehk siis ühest episoodist nädalas, siis aga sa retsilt tahad toetada pohmellipäeva lihtsalt niisama, sest sul lihtsalt pappi on üle. Siis 1 euro kuus viskad minu suunas, ma jään sulle väga tänulikuks. Sa oled podcasti salajane sponsor. Vastu sa ei saa mitte midagi selle eest. Lihtsalt näitad, et sa tahad toetada sellist väikest ettevõtmist, nagu on kodukontori taskuhäälingundus, ehk siis podcastindus. Aitäh selle vaheteadaande lõpuni kuulamise eest. Lähme episoodi juurde. Ja tere, kõik kallid! Taskuhäälingu minu perse podcast! Podcasti pohmellipäev, Mattis Naaniga kuuleja. Algas uus osa. Ma võibolla tegin jälle selle vea, et ütlesin, et lähme nüüd episoodi juurde. Suur keegi tõi selle esile kindlasti ja võibolla avastasin ise. Tuleb välja. Minu jaoks täielik üllatus, et emakeele oskus ja teadmised, mis puudutavad emakeelt, ei ole mul võibolla kõige tugevamad. Täielisti tühjast kohast tuli see mulle infona, keegi teine pole varem midagi hõigand vahele, sest et nii-öelda see, noh, Halloween meil juba on ju, varsti hakkame 4. juulit ka tähistama siin, on ju, selline ameerikastumine toimub. Nii et te olete lastnud mul põhimõtteliselt aasta aega kasutada sõna episood, siis ühe osa pihta. Tuleb välja ÕS-i põhjal, õigekeelsus sõnaraamatu põhjal, et sõnul, et täiesti tühja koha pealt mul ei olegi faktid selged oma emakeele suhtes. Episood on vale sõna. Kohe vaatan, mis see episood siin tähendas täpselt. ÕS, kirjutasin ÜS, ÕS. Ja loeme ette, kui raskelt olen ma siin siis eksinud. Episood. Üksik sündmus, vahe või kõrvallugu. Kõrvalseik. Ei soovita. Tähenduses järelloo osa või jagu.
Haigusjuhtum, haigushoog. Meenub episood lapsepõlvest. Filmisarja uus jagu on õige öelda. Ehk siis minul oli, mul on nüüd siis 49. pohmellipäeva haigushoog ÕS-i põhjal, kui võtta kõik faktid sealt. Haigushoog või üksik sündmus või vahe või kõrvallugu, 49. pohmelliloo kõrvallugu või vahelugu või siis väikes selline haigushoog. Mul tuli peale pohmellipäeva haigushoog. Iga kord, kui ma olen siin teinud sponsored poste osa alguses, jao alguses, olen mõelnud ja nüüd lähme pohmellipäeva haigushoo juurde. Ja ainult üks inime vist oli Instagramis, tõi selle esile, vaatasin üle, pidin endas pettuma, võtma seinalt ära eesti keele filoloogi doktorikraadi tunnistuse, paneme selle põlema, andma, ütlema lahti kõikidest oma keeleteadlaslikest teadmistest, täpselt see õige sõna oli ka kasutuses just praegu, ja lihtsalt korraks vaatama peeglisse, anda endale aru ja andma endale aru, et oled valetanud ise endale, elanud täielikus illusioonis, et tegemist on siis keele teadlasega, väike insult tuli vist, teadlasega minu siis puhul, aga see on kõik olnud vale. Nii et edaspidi nimetame siis asju õigete nimedega ja ütleme, et algas 49. osa. Kõlab nii palju sitamini minu mõelest kui episood, aga ma saaks nii paljudelt inimestelt vastu pead, kui ma nüüd järsku hakkaks reeglite vastu siin mässu tõstma, sest et terve oma elu olen elanud selle siukse suunaga, et reeglid on head asjad, mis hoiavad ühiskonda koos. Kui mõni rikub reeglite vastu, kas siis kirjutatud, kirjapandud reeglite või tuleks nüüd see sõna meelde, suusõna, just, ei tule meelde, mis mõelda ta on. See sisu sellel, mis mõelda ta on, suusõnaline leping. Kindlasti on sellel ilusam sõna väljend, mis mulle just praegult ei tule meelde. Saate siis, mis on jumal, no, väga tugev algus. Ei tule meelde, et tahtsin öelda seda, et mulle hindan väga reegleid. On ol hästi on nendega. Ja kui kahjuks õigekeelsus sõnaraamat ütleb, et episood ei saa öelda, siis isegi kui mulle väga meeldib sõna episood rohkem kui osa või jagu, siis pean endale kahjuks kindlaks jääma ja kohanema teadmisega, et episood ei saa öelda. Nii et edaspidi, palun, tehke lärmi, kui ma taaskord jälle korraks löön võbelema ja tõmban ise endalt vaibalt ära ja rikun oma enda uskumusi edasiseid ja kasutan sõna episood. Palun, parandage mind, lennake mulle kuklasse ja kraesse. Ja olge, et palun lõpeta see keele rüvetamine. Mis meil järgmiseks on? Hakkame ka. Tuleks nüüd mõni Ameerika tähtpäev või püha meelde, mida Eestis ei tähistata. Oleks täiesti terviklik segment olnud ja oleks saanud punkti panna. 4th of July mainisin, Halloween juba on Eestis. Noh, mingi siuke veel. Tänupühad, no, Thanksgiving, samast, see on ka juba veits tulnud. Boxing Day. See on 3 kuningapäev. Persse! Jääb nii.
kahjuks lihtsalt jääb nii. Ja. Täna mul kofeiin ei ole siin laua peal, ma päeval juba veidikene jõin. Kofeiinitooteid täna on siis mingit lihtsalt mulliga vett, mis on hea mõte, sest et teile väga meeldib kuulda, kuidas me siin proovin mikrist eemale korraks mingisuguse röhitsemise teha ja nii, et te aru ei saaks, aga te ilmselgelt saate aru, eriti tervitan siin kohal inimesi, kes on ostnud endale väga head in-air kõrvaklapid, kellel on ka väga tugev bassisegment seal juures, nii et igasugused asjad sealt väga hästi läbi kostuvad. Inimesed, kes on võtnud sellised odavapoolsed nööbid endale kõrva, kus bass täielikult puudub, võibolla nii peakski kuulema selliseid kaasistunud pohmeelipäevasid. No, kes see teab? Meil sai musuga 5 aastat. Esimesest kohtingust, ametlikust, kus ma nii-öelda kutsusin ta kohtingule. 5 aastat sai, tegime nädalavahetusel väikse tripi kaugemale linnast välja. Olime lihtsalt hängisime. Võibolla räägime sellest pikemalt siis, kui musu on külaline siin taaskord. Vaatame veel, äkki tuleb siis hõbe pulma episood, tuleb musuga. Seal, no kuna see on pohmellipäeva taskuhäälingine pärast podcast, siis ütleme otse välja, ma jõin seal. Musul on pikk paus Eesti lauluni alkoholi tarbimisega, aga mina ei ole see tüüp, kes on piisavalt toetav oma elukaaslase suhtes, et kui tema ei joo, siis mina ka ei joo. See oleks lihtsalt täiesti ebainimlik asi. Ja ka musu seda teab, et sellist põhimõtteliselt sellist teise inimese häbistamist ja täieliku austuse puudumist näitavad ultimaatumit ei saaks inimesele peale suruda. Kui sinul naisena tuleb mõte või elukaaslane oled ükskõik kumb sugu sul on, kui sul tuleb mõte, et võtaks nüüd veits iisimalt selle algsiga, siis sul puudub igasugune õigus nõuda seda sama ka oma elukaaslaselt. Ta peab selle peale ise tulema, muidu ta hakkab sala ja jooma, peidab kuskile radiaatori alla oma viina, mis muutub siis tänu radiaatorile sakeks ja lürbib seda. Just ütlesin, et viin ja sake on sama või tähendab sake on soojendatud viin lihtsalt, mitte et see on mingi riisijook ja viin on kartulijook. Selliseid hulljulgeid järeldusi teeme siin. Siin pohmellipäevas. Musu kinkis mulle 0,7 viski, mille nimi mul on meelest ära läinud. Aga ma tegin esimese sammu, tegin õigesti enne, kui me läksime sinna talvemaija siis puhkama ja tähistama. Käisime poes, et saaks seal koha peal kõik toiduasjad teha ja ei peaks siis nagu selle 2,5 päeva jooksul käima kuskil linnas vahepeal. Varusid täiendamas. Ma tegin esimese sellise rüüteliku žesti ära, et kui me poes olime, ma hakkasin minema algsi leti suunas ja siis otsustasin ümber, et ei, ma siis ka ei võta ikkagi algsi. Ja olin täiesti okei sellega, et on küll laupäev ja pühapäev, aga mina ei oo. Jõudsime sinna väiksesse majakesse. Musu tõi kingikotikese mu ette. Ja seal oli 0,75, nii et üks inimene, kes mind väga hästi teab, on musu. 2 päeva, et saada jagu 0,75-st üksi, läks ainult aega või noh 2 õhtut. Esimene õhtu 0,7 jõin sellest ära, polnud isegi keel pehmes, oli mingisuguse 5 tunni peale jaotatud see joomine, väike selline tiivani ja telku kõrvale. Ja siis hommikul polnud isegi väga pohmelli tunda. See maaõhk ravib pohmelli kuidagi. See mõnus maaõhk. Teisel päeval oli ju vaja see viski ära juua, mitte kaase võtta koju ja nii ta läks. Mõnusalt sai panna tilka, samal ajal kui musu oli kaine. Ja mitte mingit süütunnet mul ei ole, nii peaks tegema minust iga mees. Julge on niimoodi öelda, teadmata kui laia
laia vikatiga ma praegult seda heina siin niidan, aga ikkagi jään enda juurde kindlaks. Ükskõik, mis leveli alkohooliks su elukaaslane on ja kui palju sa teda tegelikult aitaks, kui sa ütleksid, et proovime koos äkki maha jätta. Sul on tõesti, sa oled 45 juba, kuule. Äkki ära joo iga päev. Et mina nüüd proovin lõpetada. Isegi see ei ole sul piisavalt suur põhjendus ja õigustus muuta oma elukaaslase, oma armsa elukaaslase kombeid ja soove ja traditsioone. Nii et kui su mees joob või kui su naine joob ja sina tahad või no te olete 5 aastat koos rämedalt tilka pann, põhimõtteliselt Võsapets käis jõudis teie juures teha viimase saate, siis ta pani kontseptsiooni kokku, pakkis kokku selle saate, nüüd proovib Taavi Lible seda kuidagi taas elustada, no vaatame, kuidas see tuleb välja. Sellest ajast saati olete rämedalt tilka pann köögis. Paar korda võibolla relvade puhastamise käigus elukaaslast kõhtu ka tulistanud, või nuaga kuskil kallale läinud, et kui teil on isegi no, ikkagi Võsapetsi viimasest saatest saati olete mõnusalt tilka pann köögis ja siis sul tuleb mõte, et kuule ma vist ei viitsi enam. See pull peab läbi saama. Mina ei jaksa enam. Mu tütred ei ütle mulle tere enam. Ma ei mäleta nende nägusid isegi. Mul ei ole keegi külas käinud, mul hakkab vaikselt saama ka invaliidi pension otsa. Või toetus või mis see sõna on. Mina lõpetan ära selle tilga panemise. Siis ikkagi minu sõnad jään nendele kindlaks, ka siis ei ole sul õigust suruda oma elukaaslasele peale, kellega sa oled 15 aastat köögis tilka pannud, et kuule, jätame äkki koos maha. Kui su vend või su ema või su õde või su isa, kellega sa köögis oled kogu aeg tilka pannud või su elukaaslane, tahab jääda tilka panema, tahab jääda täielikuks alkashiks elu lõpuni, ei suru peale talle. Sinu enda uut põnevat mõtet, et või jookseki vähem, teeks oma elukorda. Ära ole siuke munn. Las ta joob, kui ta tahab. Mattis Naani sõnad, varsti poliitikasse. Nii et musu on väikselt kaine, mina ikka joon. No, tahtsin just ju ütle nüüd. Ma ei tea, kas see mis me siin läbivalt arutame, et kas see alkoholi tarbimine mõjutab ka nii-öelda ajutööd. See on läbivalt siin selline ala teema. Subtekst. Inglise keeles subtekst. Ja vaat ei oskagi öelda, kas asi on alkoholis või asi on lihtsalt iseloomus, mis on olnud ka juba enne seda, kui on hakatud siin julgemalt alkoholi tarbima. TikTokis on üks videotrendike, kus üks mees filmib linnas kalleid autosid. Ja siis ootab nende autode juures, kuni autoomanik istub sinna autorooli. Ja siis lendab oma telefoniga nendele inimestele näkku autoomanikele ja siis väga sõbralikul ja rõõmsel toonil küsib neilt, et hei, sul on imeline auto, väga chef auto, millega sa tegeled, et sa sellist asja endale lubada saad? Ja siis tüübid on nagu saavad aru, et see ei ole lihtsalt mingi tüütu mats, kes tuleb neile neid filmima ja provotseerima, vaid teda reaalselt huvitab, neil läheb üldiselt tuju heaks ja siis ütlevad, kuidas nad saavad seda endale lubada. Seal on olnud lihtsalt muusikaprodutsente, seal on olnud mingisuguseid startupi tüüpe, seal on olemas olnud kinnisvara inimesi, kes on endale lihtsalt sellise mammuna kokku ajanud, et nad sõidavad lambadega, mõni on kirurg, arst, hambaarst. Erameditsiini maailmas võib see olla väga tulus äri ja siis tulles nüüd selle juurde, et kas see alkoholi tarbimine mõjutab minu ajutegevust. Jälle üks selline küsimuse koht. Kas see on alkoholist või lihtsalt olema sündind idioot? Üks siis subjekt sellel tüübil, kes käib rikaste inimeste autode juures ja küsib, millega sa tegeled, et sa seda endale lubada saad? Üks tüüp ütles, et ma olen selles
mis on siis, mul on küberturvafirma on mul. Nii-öelda siis online tegevuste turvafirma. Ja kui ma seda kuulsin, ma olen sellest üks episood siin rääkinud, mu essa mõte oli, kurat, mida ma siin tusutan, et peaks ka äkki cyber security peale minema äkki. See oli mu esimene mõte. Et esimene seos sellega, et keegi on küberturvalisuse peal, mis on nagu minu jaoks programmeerimine, mingi see, kui see lihtsa, mis need esimesed arvutimängud olid, tennise plaatidega mängu tegemine, minu jaoks on täielik raketiteadus tegelikult, kui nüüd analüüsida üle või analüüsida korralikult. Ma ei oskaks mitte midagi skriptida. Mulle arvutis olla meeldib, pole see koodimiseni mitte kunagi jõudnud. Pole see maailm tõmmand, täiesti null huvi. Aga kui näed, et mingi tüüp, kes on küberturvalisusega, mis on 1000-10000 korda keerulisem teema üldse, kuidas sinu tööülesanne on ju see, et sa pead, kui mina nüüd puusalt ilma eeltööta eeldan, mida küberturvalisust tagav ettevõtte, millega see tegeleb, on see, et sinu kas või hästi puiselt öeldes, ütleme nii, et Tallinna Ülikooli intraneti ei saaks häkkerid sisse, siis on seal vajatud cyber security, jumale hea näide. Küberturvalisus, kõik saad aru, kui sul on Sõõrumaal on turvafirmaga alustes oli see, et hei, ära, please, mu maija tungi, mul on siin andurid, need hakkavad ürgama, kui sa proovid siia sisse tungida. Küberturvalisus tõenäoliselt sama asi. Aga lihtsalt kõik on coding ja hacking based maailm seal ju. Seal ei ole füüsilist asja, et aha, tava elu turva maailm tundub törts lihtsam. Andur teeb häält, anduri vaheblokk helistab kuskile dispatcheril, dispatcher ütleb kahele ülekaalus tüübile, kellel on kuulivestid seljas, kuulge, minge sinna laiale tänavale, seal vist mingi asi on. Tüübid lihtsalt, aha, okei, okay, sõidavad kohale, vaatu, et kuule siin ei olnud kedagi, ma panen siis koodi peale uuesti valeäire vist. Mega lihtne. Küberturvalisus. No, võib öelda, törtsu keerulisem maailm. Ja minu aju nähes seda, et keegi sai omale lambot lubada küberturvalisusega. Essa mõte on see, et peaks... Ma olen ikkagi valel rajal oma elus äkki. Läheks ka äkki küberturvalisuse peale. Selline idioot aju. Nii et nüüd saate siis panna oma hääletamismasinad tööle ja võite oma vahel siis hääletada, et kas see võib olla sünnist tulnud idioot aju või see on see, et on väikseks sujuvalt selle karantiini aastaga ikkagi kapsaks muutunud aju või see on mingisugune see sama ADHD, et ükskõik, mis sa oled oma nii-öelda just kui elurajaks siis tahtnud sättida, aga kohe kui näed mingit teist asja, mis on veidi tulusam, siis ma hakkan ka äkki sõjatehnikaga äritsema. See tundub päris hea pärast seda, kui oled mingit filmi näinud, kuidas noored tüübid saavad rikkaks sõjaäriga. Ma hakkan ka kuule müüma Iraaki. Aha, tavai, let's go. Tundub tõesti parem. Ja siis kui see tundub liiga raske, siis ootaga, küberturvalisus. Ja siis edasi, ma hakkan EDM-i produtsendiks. Calvin Harrisel on väga palju raha. Ma vist tegelen sellega nüüd. Ja see tundub hea mõte. Taskoheling, Mineverse podcast, pohmeelipäev, Maites Naaniga. Eelmise osas läksime veidi rohkem tagasi juurde juurde, nüüd läheme tagasi veel rohkem juurde juurde, sest meil hakkab saama täis varsti esimene aasta, võibolla juba saigi, ma ei vaadanud üle, kas see kuupäevaliselt on, aga ootame ikkagi ära selle hõbepulma episoodi. Jätkame neti teemadel. Vahepeal selit mu sõbrants hakkas podcasti tegema ja siis ta oli pannud oma sotsmeediasse oli pannud pildi või video, et episood salvestatud, nüüd
nüüd on siuke intensiivne montaažisessioon käib praegu, et nii-öelda editib oma episoodi. Tekis väike kompleks, et kas äkki ma peaks ka tegema seda tegelikult? Selline asi, mis on olnud aasta aega pohmellipäev, selline asi ei jõuaks mitte mingisugusesse nii-öelda ennast üles töötanud mingisuguse asutuse kanalisse, selline asi ei jõuaks. Aasta aega seda teinud, Spotify järjestuses täitsa okeil kohal olnud, Delfi podcastit pole kordagi võtnud ühendust, et paneks sinu oma sinna, sest et see vist ei ole see broadcasting kvaliteet siin, see, et vajutad ühe korra rekki ja siis teist korda rekki, siis kui kinni paned asja. Nii et korraks tekis see hetk, et kas ma peaks, kui inimene juba esimese episoodi puhul on mingi intensiivne edimine käib, siit saaks nii, ei, ma ei saa teha seda, sest et kui mul on, tahan, et episood oleks üle tunni ja kui ma lõikaks välja kõik suhesed ohkimised ja puhkimised, siis mul oleks poole tunnised episoodid, heal juhul, 15 võibolla, kui veel toimetaja üle käiks, et mis oli reaalselt nii-öelda mõtekas sisu, siis ja, 5 mintsa saaks kukku võibolla. Ja nüüd jälle, väga irooniline on see, et ma täiesti mõtetud ila räägin sellest, et kas ma räägin siin, ila räägin ja see ila on see, et ma arutlen selle üle ise endaga, et kas see, kas ma räägin siin piisavalt liiga palju mõtetud ila. Ja see, mille, et ma selle üle arutan, ongi see mõtetu ila. Saate aru sellest irooniast. Elu on ikka põnev! Elu on ikka põnev! Jätkame neti teemadega. Ma olen nüüd selles, piisavalt selles vanuses, et ma mäletan, kui kunagi oli Google Adsil, tuli suur mingisugune uudis ja kampaania, et kuule, et nüüd meil täielikult muutub see kogu see Google experience, et me hakkame nüüd pakkuma sulle personaalseid reklaame, et kõik asjad pidi sünkima. See oli umbes sama mastaabiga vist uudis, nagu oli vahepeal see praegu, mist midagi on Euroopas, niimoodi nüüd USA ja Euroopa süsteemid on veits teistsugused, nüüd näiteks Instagramis ei saa näidata mingit datat vastavalt sellele, kui palju sinu mingit postitusi on sõnumitena jagatud, et see on mingisuguse ütle nüüd see sõna, privaatsuse rikkumine, nüüd kuigi vanasti mingi pool aastat tagasi veel see oli okei, et sa nägid postituste juures, mitu inimest seda on saatnud oma vahel edasi. Ja siis näed, palju see nii-öelda mingisugune salalevik asjadel on. Nüüd seda infot ei tohi näidata. Et umbes sama mastaabiga ja see, et sa pead kogu aeg toksima seda cookies asja. Vaadake Levila Facebookis, by the way, Kristjan Odeni küpsiste bitiga. Pead klõpsima seda cookie asja. Seda ei olnud ka mingi paar aastat tagasi veel vaja teha. Korra panid ära kuskil saidil ja nüüd on korras. Nüüd pead igakord vaitama, et jah, kõikidele küpsistele. Aitäh! Acceptere all. Umbes sama mastaabiga asja oli see Google Adsi muutus. Ja siis hakati kriiskama, et issand jumal, nüüd nad teevad neid personaalpakke inimeste kohta ja nagu seda inimest hakkavad koostama sinu mudelit, kelle, mis inimtüübi mudeli alla sa kuulud, siis on sinu kohta nii palju infot lõpuks, et nad oskavad sulle kõik ette anda, mis sul vaja on. Ei! Mina, amatöör, hobi, neti lehitsejana, julgen öelda, et see on täielik sit jutt. Praktikas, kuidas, öelge kui ma eksin, praktikas, kuidas Google Ads, no erapane hääletu peale telefoni muidugi, praktikas, kuidas Google Ads minu puhul toimetab. Öelge mulle kui ma eksin. Google Ads peaks olema maailma üks parimaid personaalse kontendi ja adside pakkuja sulle. Ükskõik, mida sa googeldad,
lihtsalt villased sokid, sulle tuleb kõigepealt esimest kolm asja, on villase soki mingisugused tootjad, kes kategoriseerivad sinna kategooriasse, stiili viga, vabandust, lõpukirjandi hindajad. Ja need inimesed on siis maksnud Google'ile mingi AdSense'i kaudu või mis iganes ad account või Google Analyticsile mingisuguse raha, et kui keegi otsib villaseid sokki, bla bla bla, mega igav praegult jutt, nii. Aga see, et sinust pannakse mingi inimene kokku ja siis näidatakse sulle, wow, sina oled see tüüpe inimene, sest sulle olid need huvid koos selle inimesega ja siis sina oled 34-aastane valge mees Euroopast, Ida-Euroopast, kellele meeldib vahepeal kinnisvara brausida, et sinust mingi mudel tekitatakse. Ei, reaalselt kuidas minul toimib Google Ads, on selline. Tuleb näiteks mõte. Mul on vaja, vahepeal kui ma tegin veidikene rohkem mingid biite, proovisin teha muusikaga biite teha, just. Siis oli vahel vaja osta sellised pluginad, VST-d, ehk siis lisad muusikaprogrammile, et sa saaksid teha, kas siis, et see on mingi süntesaator, digisüntesaator, mis sul oli vaja saada kindlasti, sest et tundus mingi video järgi, et see on kõige parem süntesaator, üldse digisüntesaator ja kuna see ei ole väga analoogi vend ja klahvi ja nii ei oska mängida, siis pigem osta see odav digisüntesaator oma muusika produtseerimisprogrammile kõrvale ja siis on kõik on hakkad kohe tegema geniaalset asja. Nii, sellised asja oli vaja sellel ajal osta. Kuidas toimis Google Ads? Oli see, et juba teadsin ette, mina tahan näiteks unsponsored, see ei ole reklaam. Mina millegi pärast ülikooli ajast oli meelde jäänud, et Waves on STA firma, kuigi nüüdseks jumala täiesti tahaplaanile jäänud mingisuguse kiviaegse interfeisiga pluginad on neil. Aga sellel ajal oli Wavesilt vaja asju võtta või korgi ühe mingi sündi võtsin näiteks VST on siis Virtual System Test to Pass Pattern. Öelge ise, mis see VST tähendab pikemalt. Läksin siis, kuna ühte seda pluginat või lisa oli vaja, läksin Wavesi online poodi, ostsin sealt ühe näiteks, ütleme, et oleks lihtsam jutt, kompressori. Ostsin ühe Wavesi kompressori, mingisuguse 10 dollarit eest võibolla, oli mingi allahindlus. Nii. Kõik, kes karjusid, et oh, Google nüüd teab kõike sinu kohta, issand jumal, kui sa ühe klõpsu teed, ta annab, see teab igat asja sinu kohta. Kuidas see reaalselt välja nägi, on see, ja siia vaani näeb täpselt samamoodi välja, on see, et ostin selle Wavesi kompressori ära, paar päeva läheb mööda või isegi noh, 2 sekundit kas või läheb mööda, avan Google'i uuesti või ükskõik lähen kuskil Facebooki scrollima, kus on ka need reklaamide augukesed tehtud, mis on automaatselt ennast täidavad vastavalt sinu siis sellele persooni muster näidis isikule, ostad ära Wavesi kompressori, hästi konkreetne toode, siis lähed Facebooki scrollima, mis sõbrad teevad, kõrvale tekib, hei, kas sa tahaksid osta endale Wavesi kompressorit? Ma ei tea, kuidas teil, mina näen, et see süsteem ei toimi nii hästi nagu kardeti. Ostad ühe konkreetse asja. Praegult ma näiteks lappan väga palju mööblifirmade kodukaid, et võibolla soetada siia väike reguleeritav laud siia podcasti nurka koju. Olen ühe konkreetse laua mudeli peal, viis mind sa hiljem lähen Facebooki vaatame, mis sõbrad teevad, tuleb selle sama konkreetse laua mudeli reklaam. Räägin endale vastu jälle, see on jumal okei, kui see nii pidi toimib, et ma ei ole seda veel ostnud. Et ta siis kogu aeg meenutab, et kuule, äkki ikka osta ära. Näe, siin on see laud uuesti, mis sa just vaatasid. Vaata ikka uuesti seda lauda. Vaata. Osta ikka ära, mis sa nüüd seal pakuvad järelmaksu ka. Võta kohe ära. Mis asja, miks sa praegult? Nii pidi see toimib tegelikult, nii et ma täielikult tulistasin jalga ennast. Tuleme tagasi asjade juurde, mis ma olen juba ostnud. Näiteks siis see Wavesi kompressor. Ma ostsin ära selle juba. Kuidas see geenius Google ei saa aru, et ma ostin selle ära juba, ära nüüd seda toodet rohkem näita äkki sarnaseid, näita äkki konkurent tooteid. Miks sa mulle täpselt sama asja näitad? Tooks selle nüüd
reaalmaailma , päris maailma tooks selle sama süsteemi . ma lähen , ütleme , võib-olla olete tähele pannud , mulle väga meeldib Fila firmana , sest et see on ma tegelikult ei tea , miks mulle see meeldib , sest kõik originaal Fila asjad on suhteliselt silma kriipivad over the top disainiga asjad , mis maksavad 4 korda nii palju , kui nad peaks maksma . aga ma olen seda teed juba läinud , ütleme , et mulle meeldib Fila . mulle reitsilt meeldib Fila . Nii , äkki tuleb , tehakse lõpuks Tallinnasse Fila pood . mul on nii , et issand jumal , yes , thank God , et mul on Patreonis toetajate raha antud ja vastupidiselt sellele , mis ma olen siin osades ja jagudes , mitte öelda episoodides rääkinud , et ma siin proovin tehnikat , võtan kogu selle toetajate papi välja otse esmaasjana filapoodi . Tõenäoliselt selle raha eest saan endale ühe pusa lubada , sest et fila on idiootselt ülehinnatud asi . aga kui nüüd see Google'i jutt tuua päris maailma , millest see kõik algas , ma lähen filapoodi , ostan endale reitsid fila asju või no ühe pusa . maksan ära , tulen filapoest välja , filakott on mul käes , tšekk on kotis , selle pusa oma , kolmevärviline filapusa , mis ütleme , et maksis 150 eurot . ma ütlesin , et see on liiga kallis firma , täiesti mõttetu , ma ei saa aru , miks see mulle meeldib , mul on hetkel ainult 2 fila asja , mis tõenäoliselt on ka vuhvlid kuskilt Taimaalt ostetud . lihtsalt näite jaoks , olge minuga , palun . 150 eurot , kolmevärviline filapusa , tulen filapoest välja , filakott on käes , tšekk on käes ja poest välja astudes mulle astub vastu fila müügiagent , kes ütleb , et kuule , äkki sa tahad mingit fila asju osta , meil on siin näiteks üks kolmevärviline pusa müügil , mis maksab 150 eurot praegu , hea hinnaga saaksid . see on Google'i süsteem . sa oled filapoe ees , mul on kingikott käes praegu . mul on poekott käes , ma just täpselt selle sama pusa ostsin , mis sa mulle praegult proovid pähe määrida . Sa ei tee oma müügitööd hästi , lugupeetud fila müügiagent . sa oled omaenda poe ees . sul pole , sa ei suhtle inimestega , kes seal poes sees on , kes mulle just müüsid selle pusa . sa tuled täiesti tühja koha pealt mulle seda pusa pähe määrima , mille ma just ostsin . miks sul selline töö on üldse , kas sa maksad , keegi maksab sulle , filapood maksab sulle selle eest raha , et sa müüksid nende enda poes , poe ees , müüksid infot , mis käib nende poe kohta . Nad ei maksnud , selle eest maksidki jah , ruutmeetri pealt maksid , kui kaugele sa võid minna üldse või distantsi pealt . miks nad ei maksnud sulle , et ole palun 500 kilti kuskil mujal külas äkki , kus inimesed ei tea , mis veel fila on , äkki räägi seal , et fila on . miks sa siin poe ees oled ? mul on vahepeal endal raske aru saada , millest ma räägin praegu juba . aga ma loodan , et te saate aru , miks mind järsku hakkas Google Ads häirima , sest ma lihtsalt , kui ma siin ÕS-i otsisin , siis ma nägin korraks Google Ads-i mingisuguseid esimesi jälle peibutuslinke . ja siis tuli meelde . ja nüüd ma jälle olen täiesti , ma ei oska hingata samal ajal , kui ma mingisse teemasse sisse lähen , ja kehal on mul väga ebamugav praegu olla . ja ma vähemalt loodan , et ma sain mingisuguse pointi seletatud siin , mitte oh, . mis värk on , mul varem ei olnud nii . Kohe läheb . Äkki see on sellest kofeiinist või tõesti veits liiga palju äkki , kes see teab . vaatasime nädalavahetusel , jah , just sellel nädalavahetusel , kui me tähistasime oma musuga oma aastapäeva , vaatasime enamus ajast telgut ja kui telgust enam seda
seda kindlat seriaali ei tulnud, mis me tahtsime vaadata või saadet, siis me vaatasime seda muudest kanalitest edasi. Ja muude kanalite abil. Ei hakka välja ütlema siin kõva elaga, et me näiteks mingisuguse ühis peer-to-peer võimalusi kasutasime, sest et see oleks, võibolla saaks seda minu vastu kasutada, nii et lihtsalt mingid muid võimalusi kasutasime, et näha siis seda, mis muidu oleks telekasse jõudnud võibolla järgmisel päeval ja me ei jaksanud lihtsalt oodata. Vaatasime terve aeg telksi ja saade, mida me vaatasime, oli My Kitchen Rules Australia Season 8. Mega põnev saade, aga seda saadet vaadates mul tuli meelde, millised on need inimesed, keda ma väga tihti südamest vihkan. Need inimesed on ükskõik millise söödava või joodava toote entusiastid või söödava või ja joodava söödava, ükskõik millise söödava või joodava valmistamise entusiastid. Inglise keeles öeldakse foodie selle kohta. Toidu entusiast näiteks või mingi õlle spetsialist enda arvast. Siiralt vihkan neid inimesi. Südamest. My Kitchen Rules näitab väga hästi ära. Seal on inimesed, kes ei ole professionaalsed kokad. Ja siis vaatad, kuidas need toitu prepivad. Tead, et mingisugused inimesed on näiteks selles 8. OAS, üks tüüp on Uberi autojuht. Kodu järgi tundub, et jumala hästi läheb tal elus. Võibolla vanemate raha, who knows. Kui sõnul on kirgun toit, ja okei, vabandust, see segment nüüd ei ole sulle. Mulle lihtsalt ei jõua kohal, kus sa selle fucking aja võtad. Et olla hobi korras tipkokk. Sest see level, mis need tüübid seal teevad. Aga mulle muidu sõidan Uberit, no selleks, et ma hästi teeniks, ma tõenäoliselt teen mingid 12 tunniseid vahetusi iga päev. Siis jõuan koju selle asemel, et kiiresti midagi ambale panen, siis ma hakkan veel mingisuguse hübriid kokandusega tegelema. Proovin mingid püreed teha ja mingid leempt 6 tundi mingitest kontidest ja kananahast keeta koos juurikatega, et leida see perfektne konsistansi, et kaste oleks hea. See väike törts kastet väikesugusele mingisuguse sea põse kõrvale. Väga tore, kui sa oskad oma külalisi nii-öelda, kostitada põhimõtteliselt tipprestorani tasemel. Mulle ei jõua lihtsalt kohale, kuidas sul sõbrad on üldse. Kui sa oled Uberi juht näiteks, või seal on ka lihtsalt müügi inimesed, kui sa teed oma tööd hästi, kuidas sul jääb nii palju aega, et olla samal ajal ka tipkokk. See nüüd ei ole see, mida ma vihkan. Ma jõuan sinna veel. Sellest ma lihtsalt ei saa aru. Kuna ma ise, võib öelda, südamest ei salli söögi tegemist, shoppamist, jumala eest, et kuskil turule minna, et fresh fishi saada, eriti head. Pole minu tasteed see toidumaailm, foodimaailm. Aga jõuame nüüd sinna, mida ma siiralt vihkan. On need inimesed, kes on hobi korras kokad. Ja siis nad on foodid ja nad peavad ennast megalt headeks kriitikuteks, toidukriitikuteks. My Kitchen Rules selles osas jälle imeline saade. Aga ma lihtsalt sellega tuli mul meelde, et ma tean mõnda inimest päris elus, kes on selline. Kes lihtsalt lähed mingisugusesse mega heasse kohta ja siis tal on vaja öelda, et see on siin tasemel toit. Või siis, muidu oli hea, aga siin oli veidikene liiga palju küüslauku pandud minu mõelest minu paletile. Siis mina oma täielikult kahe maitse meelega või maitse sensoriga või mis need sõnad on, maitse, näe, me ei tule ju sõnad meelde siin. Ja mina olen seal
jumala hea purks on ju, mis sa ajad, sest et fancy dress restoranis ma võtan alati purksi. Kõik taandub jälle sinna, et mulle ei meeldi inimesed, kes on endas piisavalt enesekindlad, et nad julgevad maksi kõva elega välja öelda, et ma nüüd tean faktina, et see asi siin on hästi hea. Ma tean faktina, et see asi siin, mille eest ma just maksin 25 eurot tipprestoranis, kus on professionaalid köögis, et siin on millegagi mööda pandud. Valmistamisviis oli veidikene vale. Ja mul on inimeste ego. Kui inimene on enesekindel, siis mul on probleem temaga vist. Nii et hädise Matis Naani vingumised enesekindlate inimeste üle võiks olla selle podcasti nimi hoopis tegelikult. Ebakindla inimese vaated kindlate vingumised kindlate inimeste seisukohtade üle. Ükskord tutvusin ühe tüübiga. Alguses jälle mingisugune sõbrantsi kaudu või musu kaudu või mis iganes. Jälle kuskil keegi sõbrannaga kuskil istus ja musu ütles, et läheme ka ja seal on, seal on mehi ka. Läheme sinna. Saad tüübiga rääkida. Pull veits jookseb täitsa isegi. Ja siis tuleb välja, et on enda arust on ta õlle spetsialist. Siis sain aru, et need on lemmik inimesed ju. Need on lemmik inimesed. Ma ei mäleta, mis see täpne jutt oli. Aga lõppes sellega, et nii nagu ma ikka vestlen inimestega, et mitte ühtegi tõest lauset või siirast lauset ei ole, eriti kui ma nendega esimest korda kohtun. Jutt läks õlle peale. Ja siis tõenäoliselt ma ütlesin mingisuguse väga amatöör väljendi, mitte enda kohta, vaid võibolla kuidagi riivasin kogu õlletööstust, võibolla ütlesin midagi, et kõik need pilsnerid on ju samad või et ipad on kibedad, miks ma neid peaks tahtma juua. Ja siis ütlesin kuidagi millegi pärast midagi ma ütlesin, mis nii öelda siis mõjus talle ründavalt. Ja siis, kuna me olime esimest korda alles kohtunud, siis ta väga personaalseks ei läinud, aga keset seda lõbusat vestlust, kui ma olin jälle köhinud tema suunas mingisuguse, tema jaoks siis ründava väljendi selle kohta, et ja, sa tood öelda, et Alekok Pilsneri originaal ei ole sama esive. Ja siis tal mu tundus, see on sit näide, mul ei ole lihtsalt üldse meeles, mis see olla võis. See on iga õlle entusiasti suhtes väga ebaõiglane praegu, mis näite ma tõin. Mul lihtsalt aju ei tooda praegult, mul ei tule meelde see fucking õige asi, mis ma ütlesin. Jääme selle juurde. Kõik pilsnerid on ju samad ja nagu sa teeks vahet on ja sa jõud lihtsalt ju ludri, sest sa tahad täis jääda ja siis tüüb muuts jumala tõsiseks. Ei vaadan mulle otsa ka, loksutas oma selles kuradi beefeateri gin tooniku klaasis oma seda ipa õlut, millest ei näe läbi ka, sest et kindlasti on vaja veidikene magusat sutsu ka juurde sinna oma õllele. Ja siis vaatas oma seda õlut, keerutas seda niimoodi veidikene poshilt ja siis ütles trust me, I know about beer. Ja ta oli eestlane. Millegi pärast selle lause ta pidi ütlema ingliskeeles. Esimest korda kohtusime, terve aeg rääkisime eesti keeles ja siis kui ta solvus, siis oli niimoodi pilk maas, mulle otsa ei julgenud vaadata enam, keerutas oma õlut ja siis trust me, I know about beer ja siis võttis longsu. Ma ei tea, miks ta isegi beer nii ütles. Kui sa oled õlle spetsialist, sa oskad hääldada õigesti õlu inglise keeles, mitte öelda beer. Nii et beer event, beer entusiastid, vahepeal oli mingi app ka, kus sa ei pannud lihtsalt punkte. Ja reviewsid kirjutada erinevate õllede kohta. Issand, jõuame talisuplusele juurde umbes tagasi. Lihtsalt, miks mind häirivad sellised asjad? Sul on rohkem anda ühiskonnale kui see, et sulle meeldib õlu. Oh, sa oled sadat erinevat sorti proovinud või? Palju õnne! Trust me, I know about beer. Beeri vend tõmbab...
mis sa teed selle infoga ? Lahe , hakkad ise õlut tegema või ? Tuus , saad seal rentida seda Põhjala seda kuradi õlle pruulimiskoda ja ühe tünni said omale võtta ja . Lahe , et sa said seda teha mm-hmm. . Tuus , et sul oma õlu on . Palju õnne . Lahe . kui sa suunad selle mingiks business'iks suuremaks , kui sul on 5-aastaku plaan , palun mine hulluks . Lihtsalt rendid mingit õlleruumi või jumala eest ostsid maja endale just ja siis vaatad , oh keldrisse saaks ju õllepruulikoja teha . mine . ja siis lased kaks kasti oma pruuli välja sealt ja siis saad minu oma . Sünnaks viid igale ühele pudeli , kõik on nagu türa , mulle ei meeldi see õlu , miks sa tood seda mulle ? sul on rohkem anda ühiskonnale kui see , et sulle meeldib õlu . Oh, siia ma panin seda humalat , panin piisavalt ja siis tead , mis põnev koostisosa on või ? ma võtsin , tead , viinavarjad , kuivatasin need ära , siis panin õlle sisse . ja siis veidikul lisad humalat , veidikene lükkasin ka seda , ütle nüüd , mitte koriandrit , aga veits lükkas , no jääme koriandri juurde , jälle ei tule midagi meelde , veits väike koriandri vihje ka juurde , veidikene ühte ekstrakti ja siis ma tegin kuivatatud viinamarja õlle . tahaks küsida , sa mõtled , sa tegid rosinaõlu ja ? nimeta rosinaõluks seda , kuivatatud viinamarja koriandri ekstrakti õlle , mida ma tegin kaks kasti hobi korras oma keldris ja mul on ka Purify äpis on mul ka 1500 followeri , et neile väga meeldib , mis mul on öelda õllede kohta . vahel käin sõpradega Tšehhis erinevaid pruule proovimas . õllefestivalil . väga lahe on see kõik ju . mis su naine asjast arvab ? sul on ainult sõbrad , sul pole naist ju . jaa . pereisad eriti on lemmikud , kellel õllefanatism tekib täpselt siis , kui naine on just sünnitanud , siis on kallis , ma ju pean käima 20 tundi nädalas oma pruuli pealt vaatamas ja degusteerimas ja sättimas näidikuid paika . ma ju pean , ei , sa pead oma last kasvatama , please ole rohkem kohal , mul on hea muidugi rääkida , ise olen veel ilma lasteta , aga see on üks neist hobidest , mis tekib noortel issidel , kellel enne polnud hobisid ja siis saavad aru , et vittu , ma pean ka lapsega olema terve aeg kodus või ? oh putsi , mis need on , ma hakkan tennist tegema , golfi mängima või ? ei , pruuliks õllet , mulle ju maitseb juua ju , mulle ju meeldib ju juua . Fucking rosinõlu , don't believe me , I know about beer . super vennad olete kõik . Foodid , samamoodi mingid teevad mingid , kunagi oli Youtube'i kanal , kus mingid sõbrantsid , 4 sõbrantsi käisid Eesti restodes , sõid ilge lädra , mingi 10 vintsa , mingit kädistamist . see on jaa , okei okay. , siin on tõesti parem , kui seal eelmises kohas oli ja siis räägivad hiljem kokaga veits juttu ja siis neil on siuke foodi kanal . miks see häirib mind nii palju , ma ei saa praegu ise ka aru . lihtsalt tee oma asja . miks ma ei luba inimestele oma , miks ma ei luba , kõik hobid ja huvid , mis mul on , need on jumala normaalsed . see on jutu point . minu hobid ja huvid on jumala normaalsed . kui sul on mingi teine hobi või huvi , mis mul ei ole , siis tuleb välja , kokkuvõttes saab öelda , et peenelt putsi ära . see ei ole normaalne . kui sind huvitab mingi asi , mis mind ei huvita , siis palun  ära ole enam elus . või siis noh , lõpeta see hobi . oma hobist kroonika pidamine , lõpeta ära , palun . mitte kedagi ei koti , mis tähendab , et mind absoluutselt ei koti . nii et kui sa tahad äkki olla , noh , tahad mu sõber olla või midagi , siis saad vist , oled nüüd 49 episoodi peale aru saanud , et ega vist väga pole mõtet , et
ikka väga peab vedama, et me saaks üldse sõbrad olla. See, võt, trust me, I know about beer. Miks see mind nii häiris oli see, et siis ta järsku muutus tõsiseks. Muidu oli kogu aeg siuke, et aha, jah, samal levelil, aga siis mõjus mingi isikliku rünnakuna, et ma tema mingit hobi veidi maha tegin. Come on, ma tean õllest. Ära palun praegult mõnita mind. Ära tee isegi mingit kerget lolli nalja sellel teemal. Ma fucking tean õllest reaalselt väga palju. Ma, see on mu elu. Miks see su elu on, sa töötad fucking müügis ju? Mingi sotsmeedia spetsialist, miks sa siis õllet pruulima ei hakka? Miks sa ma kirge ei followi? Tean, kõik ei ole nii mustvalge. Lihtsalt mind nii häirib. Jälle, õhk otsas. Võibolla mind häirib see ka, et foodi inimestel peab olema veits vist nagu rohkem vist sissetulekut kui mul endal. Et sa saad teha 3 korda nädalas käia kuskil tiip restades ja siis süüa see mingisugune pöidlasuurune leheke mingisugust kalanahka, mis on väga eriline kalanaha koht, et see on täpselt lõpuse all ja üldiselt üle, kui kala on vanem kui 2 päeva, siis tal on see juba kadunud, see koht seal. Ja siis, aga meie siin, meie võtame veidikene siit RMK aladelt, võtame 6 okkaid ja siis võtame selle kala selle lõpusalt või uime alt, võtame selle, nopime need noored kalakesed, paaripäevased kalad, meil on oma tiika ja sealt võtame selle ühe tükki, selle väikse ühe tükki ja siis veidikene 6 okkaid peale ja siuke glasuur, selline mõnus kreeka jogurti sugemetega glasuur peale ja siis see on eelroog ja see maksab 15 eurot, aga sa ei saa seda lihtsalt mitte kuskilt mujalt. Sa annad mulle 6 okkaid ja ühe põhimõtteliselt kala kaenlaluse karva. Ja siis on inimesed, kes on nii, et ma sain käia seal. Käisin seal ära ja vaata, Marko hindab toitu.blogspot.com Loe sealt minu kokkuvõtte kõik. Selle kohta, mis ma arvan sellest? 6 okkas, kaldkriips, kalakaenlaluse karv, menüüst väikse kreemiga. Sa lihtsalt sõid kalahigi. Ja sa arvad, et see on sinu kutsumus. Sellepärast see häirib mind. Ja siis tuli pearoog. Pearoog oligi see väike emaüsast just väljund vasikas, kellele me lasime haavlipüssiga, kuuli pähe, enne valasime ta peale kuuma vett, et tema nahk läheks, liha läheks ükseks nagu vihaseks, et oleks üks agressiivne. Siuke läheks krampi ja kuum vesi peale, võib öelda isegi, et keev vesi peale, otse üsastund vasikale, keev vesi peale, haavlipüssiga otse silmade vahele, käle! Ja siis kohe tagumised jalad maha ja grillile. Ja meil on niivõrd spetsrestoran, et vaatajad näevad seda kõike pealt. Meil on avatud köök, avatud laudaga, avatud sünnitusmajaga lehmadele. Nii et inimene saab ise valida välja lehma, siis me eostame selle lehma. Viljastame või eostame, ma ei tea nüüd, kas mul kumb on õige välja. Viljastame selle lehma ja siis see klient jääb ootama järgmist korda, millal siis see lehm hakkab sünnitama. Ta saab kaasa siis 2 pudelit seda spets just viljastatud lehma piima ja läheb koju seda tarbima, peab paastuma seni, kuni lehm hakkab siis titte väljastama. Juba tagasi broneering on siis tehtud väga pikaks ajaks ette juba ja täpselt õigel ajal nad jõuavad väike eelroog, kalakaenlaluse karv, 6 okkaga ja mingisuguse kreemiga. Ja siis, kui hetk on õige, ütleme, et nüüd läheb tulistamiseks ja siis näevad, kuidas see lehma tagumine osa siis avaneb. Kõik on suunaga siis sööjatud poole. Lehma see osa avaneb, sealt niimoodi vasika pea juba vaikselt paistab. Oimetuks keegi kedagi ei löö, sest et see peab olema selline agressiivne
valu ja paanika peab jääma lihasesse, millest saab see mõnus grillkoib, mis sa endale tellisid just. Ja siis vaata ja näeb pealt, romantiline värk. Vahel kui on mehel on plaan ka abielu ettepanek teha, siis on variant tellida endale ka selline, et see on vasika ninarõngas. Ninarõngasemel on kihlasõrmus. Aga see on lisapakett, see maksab mingi 1500, kui te tahate seda teha. See on väga raske ajastada ja keegi peab väga sügavale minema sinna lehma sisse. Kõigepealt leidma selle endoskoop kaameraga selle ninakoha üles täpselt, et see klõks ära teha selle. Plus see pärast tagasi õigesse suurusesse saada see sõrmus, see on veel lisatöö, mida me teeme ka in-house. Aga noh, meil on lihtsalt nii hea aristo. Ja siis tüübid ootavad. Mehel on väike suge elevus sees, sest et abielu ettepanek tuleb kohe teha. Lehm vaikselt avaneb. Teeb väikse muu. Kokad valge särgiga, hipkokad. Tirivad vasika välja. Üks valab keeva vee vasika peale, et tuleks mõnus vinske liha. Teine võtab Pavli püssi ja lihtsalt kuul pähe. Ja siis naine saab otsida selle aju ja kolju lögase eest omale kiilasõrmuse. Mees ise seda ei katsu, ütleb lihtsalt, et kas see abieluks mõnuga sõrmus on seal lögase ees. Mine vaata sealt. Ja võid minna küll, võid minna küll. Ja lehm viiakse kiiresti ära, sest et lehma jaoks on see mingi 18. järglane, kes juba mõrvati selles iluses mõnuses ökorestoranis. Lehm viiakse talli tagasi ja järgmine klient tuleb juba. Kes ütleb, ma tahaks seda sama, mis nemad võtsid just. Ja uuesti viljastus kinnas kätte ja sama ring edasi. Ja siis see cool tüüp, kellel see blogi on, saab kirjutada, et ja ma käisin seal. 15 aastat juba siin hobi, selline foodi toidukriitik olnud ja tõesti oli hea. Väga vänske vasika liha oli. Otse grillile mujal seda ei saa. Magustoiduks lihtsalt üks pähkel kondents piima sees, mis oli ära jäätatud ja sõid seda nagu jääkuubikut ja mingisugune väike jääaur oli peale pandud sinna, et ta niimoodi oli niimoodi ja siis pandi vidi konjakit ja väike piiritus ja väike selline tuuleleek tuli ja siis ma sain selle ühe jääkuubiku suuruse magustoidu ära süüa. Kokkuarve oli, mis see tegi siis, noh, naise eest maksin ka. See oli mingi no, 5 sotti läks plus siis see lehma selle lehma trauma eest pidi ka maksma nõustamise eest. Et, aga no, eks lehmal pole liiga pikk mälu, et üks sessioon oli vaja ainult tasuda, kus siis tuli üks jah. Saate mu pointist aru. Kuidas lihtsalt, kui sa kokkad perele, teed praktilist toitu, sulle meeldivad head blendid või sa oled töötanud kokkana kunagi või käisid kokkakoolist, tulid ära sealt või midagi. Jumala eest, tee imelisi roogasid. Aga kui lihtsalt lambis tekib mingi huvi järsku toidu vastu, kurme, toit ei ole selleks, et kõht täis saada. Toit on selleks, et maitsemeel, et saaksid orgasmi. Kui sa oled see vend, siis palun lisa mind Facebookis sõuraks. Hakkame peistikateks, sest et nagu öeldakse, vastandid tõmbuvad. Kui sa oled kuulaja foodi, selgita mulle. Miks sa arvad, et see on sinu, et miks see sind määrab inimesena, et sa pead sellest kaagutama? Tee salaja toitu. Kirjuta endale märkmikusse väike. Lased elu, äkki saad kunagi 60-selt, oled mingi tuntud tõesti mingi metseen restorani pidaja. Lase oma eluloo raamatusse, pane kirja oma märkmed, kuidas sa siin õppisid tegema asju. Ära lihtsalt üppa oma sõprade ees, kui te õhtusöögi lauas. See on küll väga hästi tehtud. Oh.
toit ei ole selleks, et kõht täis saaks. Toit on selleks, et mõtse meil, et saaks orgasmi. Ma ei saa aru, kas mul on veel tegelikult konkreetne seisukoht siin. Mind lihtsalt inimtüüp tegelikult häirib. Jah. Igat asja. Sa võid ka olla väga tuus vend, kellele, kellel kahjuks meeldib väikseid lapsi tappa. Sa võid olla tegelikult inimesena täiesti okei vend. Sa ei hüppa sellega õhtusegi lauas, et kuule, tead, millise põngerja ma eile ära tapsin või? Ha? Tead või? No? Mind häirib inimtüüp, üks kõik, mis hobi on. Asi pole tegelikult vist hobis. Ma olen nüüd selle ila ajal olen aru saanud. Mingis mõttes back to the roots, õpime ennast tundma. Sellist lauset pole siin pikalt olnud, õpime ennast tundma siin. Koos teiega armas kuulaja, ma loodan, et sa ei ole ammu seda kirni pand juba. Ole lihtsalt normaalne tüüp samal ajal, kui sa teed. Kui sul on mingi hobi, mis tegelikult ei peaks siin määrama kui inimest, ole fucking vait lihtsalt. See on mu point. On ja. Oh, see kalapõsk seal... Värske kala, võt, kui sa oled ka seal Kuressaares, lähed sinna äärelinna, sinna Pauhofi taha, siis seal on selline väike kuudike, kust saab eriti värsked kala ja kui sa lükkad selle kohe grillile, siis sa ostad supermarketist oma tooraine või. Mattis, las ma räägin sulle, kust tooraine peaks võtma. Fucking foodid. No. Believe me, I know about beer. Sellest see kõik algaski, nii et palju õnne sellele tüübile. Miks see nii isiklikult siin puudutas? Küsimus otse sulle, miks see sulle nii hinge läks, et mul veits tegin mingi nalja, mis mul isegi meeles pole. Sinu jaoks tõenäoliselt näed, tuleb välja, sa tõenäoliselt näed košmaare sellest siia maani. Ma ütles, ütlesin, et ma ei tee vahet üledel me. Gastrofoodid nagu kõik kahju. Mulle meeldivad reeglid. Tuleme tagasi ringi alguses. Mulle meeldivad reeglid. Ma ei ütle episood enam pomeelipäeva osakohta, sest nii ei saa öelda. Ja mulle meeldivad reeglid ka sellepärast, et kui sa ei tööta kokkana, kui sa ei ole tippkokk, kui sa ei ole läinud kokakooli, lõpetanud ära seda või lõpetanud näiteks selle ära ja siis avastanud, et kuule, mul on kutsumis veits teine ikkagi, ma ei viitsi kokkol. Kui sa ei ole neid asju teinud, siis tee salaja oma asju. Ole vait lihtsalt. Änja. Väiksed sarnasused siin iga minu asjaga, mis mind häirib. Hobifotograafid häirivad mind ka, sest neil pole paperit. Kas ma olengi see vend või? Jah. Ma olengi see vend, kui sul haridus pole, siis ära tegele sellega. Ja ise tegelenud mitme asjaga. Kui sul haridust pole, siis ära sisusta oma enda tuba. Võiks sama hästi öelda. Äkki mind tuleb mind peaks häirima see ka, et ma üldse julgen valida igeast ise mingit mööblit või? Täiesti mõtetu vendale, et mõttes. Ainult vinguks, oleks kogu aeg puid, no. Oh, sulle meeldib toita, käib persse, mulle ei meeldi, siis sa oled nõve inimene. Eks see pika elusaladus ongi see, et piisavalt, mitte anda inimestele võimalus olla nemad ise ja peale suruda kõike seda, mis sinu arust tundub õige. Siis saad palju sõpru, oled õnnelik elu lõpuni, tõenäoliselt üksi, aga siis saadki aru, et miks kõik sõprused ja suhted on persse läinud, ongi sellepärast, et sa oled ise enda parim sõber. Nii et kui jõuame sinna faasi, et tulevad motivatsioonipäevad, ma ütles Naaniga ja ma olen 65, siis ärge üllatuge, kui ma olen täiesti üksi, mitte sellepärast, et elukaaslane on lahkunud siit maailmast varem kui mina, vaid sellepärast, et ma olen kõik inimesed enda ümber lihtsalt mineva mürgitanud kuidagi oma lihtsalt suhtumise ja iseloomuga. Üldse ise ei üllatuks selles. Ja selline siis. Proovime siis jätkata seda mõnusat
väikest just äsja linna tagasi jõudmisega alanud esmaspäeva, kus nii kuni väike kaisik on peal, et korraks sai eemale ja nüüd oleme tagasi siis rutiinis ja saime just enda kohta jälle palju hävitavat teada ja järgmise osani siis. Polegi rohkem öelda, ma pean ise endaga tegelema. Aga kui sa oled ikkagi veits minuga samas paadis, siis saada toetavaid sõnumeid, nii sai ka EKRE võimule, et kõik, kui sul ikkagi miski häirib, mis tegelikult võibolla kriitilist analüüsides ei ole õige suhtumine, nagu siin minu puhul Castro inimeste täiel südamest vihkamine. Kui sa oled minuga samal lehel, siis noh, teeme ikkagi pundi. Kui me teame, et meil on viga tegelikult, meis on viga sees, aga kui meid on piisalt palju, siis on koos on väga lihtne nendest vigadest mööda vaadata, nii et anna ka teada, kui sa mõtled veits samamoodi nagu mina sellistes asjades. Ütlesin küll, et järgmise osani, aga mul tuli meelde, et ma tahtsin ju küsida eelmine episood, kui palju võib eksidest rääkida. Ja ma loeks teile ühe ette Redditist lõpetuseks. Kui palju võib rääkida eksidest, küsisin teilt, või mis on see normaalsus, või kas sa oled saanud vastu pead selle eest, et sa oma eksist räägid? Ja vastas kaks inimest on vastanud, üks vastas pikemalt, teine lühemalt. Hakkenbakken vastas, võttis munadest kinni. Ja küsimus oli, oled sa elukaaslaselt sõimata saanud, kui oma eksist räägid? Hakkenbakken võttis munadest kinni. Miks siis ta, et, okei. Okay. Võttis munadest kinni, kui sa eksist rääkisid. Räägi siis iga päev eksist. Ja siis pika peale tekivad tugevamad munad ja siis see juba on põhimõtteliselt seksuaalakti initsiatiivi näitamine. Kui ta keegi munadest haarab, nii et karju lihtsalt eksi nime vahepeal hommikuti, kui sul on nii kui latt on kuskil poole nava juures ja asi läheb käima. Siis oled sa elukaaslas sõimata saanud, kui oma eksist räägid. Koala beebi vastas. See on minu meelest suht tavaline, et siis kui sa oled maha jäti olnud, siis see tundub endale norm paugutada kõige ees oma eksist. Heas võtmes muidugi halada, kuidas sa ise olid maun või muu selline. Aga kui sind maha jäti ja sa eksi mainid, siis on endal veider ja teised ka on kõik triggered. Mu praegune veika on veits pumped küll, kui ma mingi kolm korda päevas vahel kogemata lasen. Mu eksil oli ka nii. Või midagi sellist. Aga ta neelab selle alla, sest eksiga kooselu kestis ikka veits aega, lõppes iljuti ja ma olin see mun, kes minema jalutas. Aga kui ma teeks samas situatsioonis sama asja, ainus vahe, et mind jäeti maha, siis see oleks super veider. Ja jõudsime, et näed, nagu ma ütlesin, et kui mõttekaaslased tunned, et oled minuga mõttekaaslane, siis kirjuta palun, jaga oma nägemust, ütle, et me oleme samad inimesed, Mattias. Sa räägid kulda, sa oled meie liider. Teeme gruppi, koos oleme tugevad, siis me ei pea tekitama väiks mulli enda ümber ja me ei peagi analüüsima, mis üldse on õige. Aitäh kohale, beebi, et sa kirjutasid täpselt õigesti. Ja need, kellel kõigil on eelis, et olid ise maha jätjad, siis vatrame lihtsalt eksidest. Lõputult ajame lihtsalt ila selle kohta, kuidas meie eksidel oli. Ja kõik on korras. Kahjuks siis luuserid on need, kes jäeti maha. Esiteks sellepärast luuserid, et sind jäeti maha. Sa ei olnud piisavalt hea inimene selle teise inimese jaoks. Nii et luuser. Ja teiseks luuser selle eest, et sa kahjuks ei saa oma eksist rääkida. Isegi kui sa tahaks. Näed seda esimest väikest raaguspuud, mille eest te tegite esimese pikniku ja mille eest sa kaotsid oma süütuse seal pikniku lina peal keset mingisugust arvamusfestivali kõik vaatsid pealt väga veider oli, aga sa olid 18 ja sind ei kottinud väga, sest et väike pleed oli ümber, kõik said tegelikult aru, et te nussite seal. Ja kui näed seda raaguspuud nüüd 10 aastat hiljem ja tahad mainida oma praegusel elukaaslasel, et näed, seal ma kaotsin oma süütuse, aga kui see, kes sult süütuse võttis, jättis sinu maha, siis kaheksal luuser sa ei saa seda öelda oma praegusel elukaaslasel, sest et siis lähevad pidurid plokki, ja ta hakkab su peale karjuma, et miks sa praegu siin 2021. aasta arvamusfestivali ajal pead mulle meenutama seda aega, kui sa siin oma süütuse kaotasid, issand jumal, ma pean ju praegult minema just
Ütle nüüd, ma pean minema ju väitlema ERR-i telki ja nüüd sa võtsid mul tuju ära. Luuserid, kahjuks, te ei saa rääkida sellest. Teeme mulli, mõttekaaslased ühinegu, koos oleme tugevamad. Järgmise jaoni või järgmise osani. Aitäh, et kuulasid, aitäh kõikidele Patreonidele. Ja juba järgmine kord uue hooga. Tšauki!